Dai ni lang mi bai Karai Kasang a chyeju hte hkrung ai mungga hpe htawn tsun let, woi myit mang na hkying ten hpe kalang bai hkam la lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re law. Mungga ga baw hpe e, nachying kabu gara mai ai shiga ngu na ga baw jaw da ai re. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 2 kaji 10 hte 11 lapran gaw lawm ai chyum daw rai nga ai. Dai majaw, lamu kasa gaw hkum hkrit mi, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai nga. Ndai shawng daw kaw gaw, loi mi nau n hti hkrup ai, nau n lu ai rai timung naw gaw, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai, ngu ai ndai chyum daw gaw, Christmas shata du wa ai hte, anhte hpung jawng ma ni pyi galoi mung hti hti re majaw, galoi mung alut lu taw ai chyum daw re ai i. Christmas shata du jang, ndai chyum laika woi hti hti re majaw, ma ni pyi pung de hku na lu mat sai rai nga ai i. Rai yang, Christmas aten du wa ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a shangai ai lam i, ndai lam hpe tsun tsun ai shaloi gaw, galoi mung ndai December shata du ai Christmas ahkying ten du wa jang, ndai mungga hpe, ndai chyum laika hpe na taw ai, man taw sai i, galoi mung Myen hku nga, ကြားနေကျ i, hpung magam gun ni mung ဟောနေကျ nga dai gaw bung zan rai taw re majaw, kabu gara shiga re ai nga timung, ayan shagu na madat taw ai i, hkam la taw ai, shaning shagu na ndai Christmas shata du ai, December shata du jang madat taw ai re majaw a, i, myit hta gara hku hkam sha wa na i ngu ngai kalang lang myit yaw i, galoi mung madat taw ai, na taw ai ni re majaw, i, ရိုးနေပြီ ngu ai gaw myit i wa hkam sha na i, kabu gara mai ai shiga re ai, anhte a matu nachying kabu gara mai ai shiga re ai nga hpe wa, ndai hpring hpring i, ndai namchyim hpe, ndai kabu gara mai ai shiga hpe hpring hpring anhte a myit masin salum hta e n hkam sha mat dam kun ngu na i, dai hku kalang lu myit dai hku rai nga, galoi mung na taw ai shiga hpe bai na taw shaloi gaw, hpa n htu san ai zawn nga hkam sha li i, nau n na ga ai shiga hpe bai na taw shaloi, yi, yi, ngu na, mau na zawn zawn nga na, kajawng ai zawn zawn ni, hkrit ai zawn, mau ai zawn, kabu ai zawn ni, byin chye rai timung, galoi mung na man taw sai i, na taw sai shiga hpe sha bai na, bai na, bai na re shaloi gaw, ကြားနေ, na jin sai law, na taw shi re myit nga e, dai zawn na hpa tang ai na anhte myit hta, myit wa chye ai, hkam sha wa chye ai shinggyim masha re majaw. Rai timung, dai ni, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ngu ndai kabu gara shiga ndai hpe gaw anhte, mi na kaga shiga ni hpe na zawn zawn, jin taw sai, na jin taw ai shiga sha re ngu na n mai myit kau ai, n mai hkam sha ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ngu gaw, dai ni nang ngai anhte a matu grai rai na kabu mai ai shiga, mungga gaw tsun da di, nachying kabu gara mai ai shiga re ai nga na na tsun da hpe mu da lu nga ai. Mungkan shinggyim masha ni Karai Kasang a ga madat ai shaloi, shawng nnan na shinggyim masha rai nga ai, ndai Adam yan Ewa kaw na gaw, yubak hta hkrat sum masai. Satan a ga i, lapu a ga hpe madat nna, madat hkrup dat ai majaw, Karai Kasang hte daw hka mat wa ai. Satan a mahkam hta e hkrat sum mat wa ai. Dai shaloi, ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 kaji 15 hta, Karai Kasang gaw gara hku na dagam da i ngu shaloi, nang hte numsha hpe mung, na a amyu matu hte shi amyu matu hpe mung ngai majan shangun na made ai. Shi gaw na a baw abrek na ra ai, nang mung shi a lahtin achye na ra ai, ngu wu ai, nga. Ndai mungga hpe hti yu shaloi e, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe e, nan hpawng ya ma bai lu na re, nan hpawng lu ai ma gaw e, lapu a baw hpe abrek na, dai hpe tsun yu n re ai e, ndai num kaw na lu ai e, la kasha lu na, ndai gaw lapu a baw hpe abrek na ngu tsun yu gaw, num a matu e, num kaw na shangai wa ai ndai wa gaw, Satan hpe padang dik lu na re lam hpe, shawng shawng kaw na e, shinggyim masha ni yubak hta hkrat sum mat sai re majaw, bai hkye la na masing plan B hpe Karai Kasang gaw bai jahkrat da sai ngu hpe ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 kaw hti wa yu shaloi kaw na bai mu mada lu ai i. Tsun mayu gaw, dai ni shinggyim masha ni Karai Kasang a ga madat ai majaw, yubak hta hkrat sum mat sai. ndai ni hpe bai hkye la ra sai ngu masing hpe, ndai kaw na nan Karai Kasang gaw masing ran da mat sai i, ndai plan hpe jahkrat ra mat sai ngu hpe, ndai mungga kaw na mu mada lu nga ai hku re ai i. Dai majaw, yubak hta hkrat sum masai shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw hkye la na lam shawng shawng kaw na tsun da sai. Shawng shawng kaw na tsun da ai hte maren, ndai myihtoi ni a prat ten hta rai timung, myihtoi ni hku na bai tsun ai i, gara ten hta gara shangai wa na, gara hku shangai wa na, ngu ai lam ni hpe e, mungga hta mung tsun da nga ai hku rai nga ai. Ya, ndai Mihka daw kaba 5 kaji 2 hta, rai timung, nang Betlehem Efrat e, Yuda mare mun sen hta nang kaji nga timung, Israela amyu hpe up na Madu gaw na a matu nang kaw na pru na ra ai. Dai wa gaw moi chyaloi nhtoi kaw na paw pru ai wa rai nga ai, nga. Ana Yawhan daw kaba 7 kaji 42 hta, ndai ga shaka ningnan hta bai dik tup wa lam le ye. Hkristu gaw Dawi a lakung hta na prat wa nna, Dawi a shara ngu ai Betlehem kahtawng na she paw pru na ra ai, nga nna Chyum laika hta rawng ai, nga. Ndai lam ni gaw, tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni yubak hta hkrat sum masai re majaw, bai hkye la na masing hpe, shawng shawng kaw na tsun da sai. Tsun da hte maren, ndai ka-ang ahkying ten hta i lai wa sai, Madu Yesu n shangai shi lai wa sai, 2000, 3000 prat, wora prat kaw na, tau hkrau na, tsun da ai mungga hta mu mada lu ai. Dai hte maren, myihtoi ni a prat hta mung, Karai Kasang tsun da ai lam hpe i, Karai Kasang gaw shi shabyin na lam hpe myihtoi ni hku na bai htawn tsun na i, tsun da ai lam hpe mu mada lu ai. Gara kaw shangai wa na rai ngu shaloi, ndai Yuda mung na Betlehem shara hta, mare hta shangai wa na lam hpe tsun da mung, kaja nan dik tup wa lu ai hpe e, mu mada lu hku re ai i. Ndai lamu kasa gaw, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa na ahkying aten hta i, Mari hpe e sa tsun ai. Mari hpe sa tsun ai shaloi, Mari gaw kajawng sai le i, nang gaw ya, na wun na sin byin wa na re lam tsun ai shaloi, na Mari grai hkrit mat wa. Shi gaw ya, Yawsep hte mahtan da nga timung, Yawsep hte rau n nga shi i. Dai majaw, ndai hku re ten hta ngai wa ma hkum byin wa jang gaw, shanhte Yuda htung tara hku na nga yang gaw, i, nlung hte kabai sat na, ndai tara nga re majaw, shi dai zawn e byin na hpe ma hkrit ai, tsang ai. Dai re majaw, i ya ndai zawn e byin wa na gaw, gara hku byin wa na ta nga na shi, lamu kasa hpe san ai shaloi i, ndai gaw Karai Kasang kaw na Chyoi Pra ai Wenyi hte nang hpe shinggyim up nna byin wa na lam re ai hpe shi tsun dan ai i. Dai shaloi Mari gaw, i, myit hta naw ung ang ai zawn nga hkam sha ai i, gara hku nga n mai, anhte shinggyim masha bawnu hku myit yang, mai byin na zawn n nga majaw, lamu kasa hpe bai kahtap san ai lam zawn ni hpe ndai mungga hta mu mada lu ai. Dai majaw, lamu kasa gaw, i, nang n kam hkum rai, i, tsun ga nga yang, oh, Elizabeth mung sak kaba sai, i, tsun ga nga, anhte num ni ma shangai na ten pyi n rai sai, lai mat sai, mau dung rai taw lai mat sai, dan re ahkying ten gaw ya shi pyi naw ma gun, ma hkum rai taw sai, hkum gawng di taw sai, ngu ai lam hpe tsun dan ai shaloi, Mari i, ndai Chyum laika masa hku nga yang gaw, shi Elizabeth kaw na sa chyai shi ai. Sa chyai nna shi ai, kaja nan rai nga ai ngu hpe mu mada lu ai shaloi, shi myen na hte kahti galai gaw hti mat wa sai, Mari a shakawn ga ngu ai hpe shi shakawn ai ngu hpe mu mada lu ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw mauhpa amu magam bungli shi a, shi hpe jai lang na galaw sai lam hpe shi hkam sha lu sai, hkam la lu ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mauhpa atsam shi hta e dan hkung sai, dan dawng sai lam hpe shi chye na mat ai majaw, Karai Kasang hpe shakawn ai lam rai nga ai. Ndai gaw, anhte masha hku na myit ga, Yawsep hpe i, tsun ga nga yang, Yawsep e ya ngai, ndai zawn na wun na sin byin wa sai, gara hku na byin wa ai, Karai Kasang galaw ai re ai, Chyoi Pra Wenyi hku na byin wa na re ta, nga tsun yang, dai hku lama hkum gawng di ai lam hpe Yawsep hpe e Mari gaw dai hku tsun dan ai, yu yu sha tsun dan ai yang, Yawsep kam na lam n nga ai, shinggyim masha re majaw, myen hku nga, dai pe mashi i, gara hku na byin wa na wa, Karai Kasang hpa mung galaw na, na wa hpa wa byin na wa ma hkum i, dai hku hkum gawng di wa na wa, na wun na sin rai wa na wa, ngu na, dai zawn shi mai myit ai, dai zawn myit ai majaw mung rai na re i, rai timung, Yawsep gaw myit su wa re majaw da, zim sha ngu na tawn kau hkye mai, shi zim sha ngu n tawn ai lama rai yang gaw, Mari gaw, i, tsun ga nga yang, nlung hte shanhte a Yuda htung tara hku na nlung hte kabai sat kau hkrum na re majaw, shi zim la na tawn kau hkye mai nga na mungga gaw tsun ka da hpe mu mada lu ai. Dai majaw lamu kasa, nang myit hkum ru taw, i, na, Mari gaw byin wa na wun na sin hkum de sai na, nang hpa ma, Ya na hku nga gaung tsa mani me, i, Karai Kasang galaw ai amu magam bungli re ai, ngu tsun ai majaw, Yawsep atsawm sha hkawn hkrang mat na, Mari hpe atsawm lakawn ai, ngu hpe mu mada lu ai. Ya, ndai gaw e, ndai Mihka laika gaw e, Betlehem kaw e shangai wa na, ngu shaloi mung, kaja nan Karai Kasang a masin plan gaw hkrak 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 rai byin wa hpe mu mada lu ai, e. Yawsep yan Mari nga ai gaw, Galile mung na Nazaret mare hku gaw nga ai rai nga. Rai timung, ndai hkying ten hta e, ndai asuya amying kaw na li e, yuptung jahpan hta ai, dagau sin hta ai, dai shaloi gaw, tinang na shara de, ndai wa bang ra ai lam nga ai re majaw, Yawsep yan Mari gaw, Yuda mung na Betlehem ngu mare de, wa nan wa ra mat ai, hkum gawng 4 e hkying ten re ai Mari gaw, na wun na sin ai na hkum gawng 4 ten hta, pru hkawm sa yak ai, dai ten hta na hkrun lam hkawm ai anhte myit yu ga li. Ya na zawn e, mawdaw ni, nbungli ni, hpa ni nga ai n rai nga, lagaw lam hkawm ra ai ndai, gawlau ik jawn yang mung jawn na, ndai zawn e hkrun lam galu bai bai hkawm sa ra ai ten hta, hkum gawng 4 taw sa ten jaw, i, n wa sai law, ndai Nazaret kaw sha nga taw na, ndai hku zawn, ndai kaw sha shangai sa na, dai hku mai byin ai gaw rai nga, rai timung, Karai Kasang a plan gaw, i, kachyi sha re ndai detail kaw na hkawt i, Karai Kasang gaw asaw sa na, i, hkrak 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 na lajang da ai lam hpe mu mada lu ai, i. Asuya amying re majaw, n wa n mai, mying jahpan n wa bang n mai re majaw, shan hkawng gaw gade mi n kam timung, Mari hkum gawng 4 e gade mi n kam hkawm timung, Yuda mung wa ra ai, Betlehem mare de nan wa na she, ndai mying jahpan, yuptung jahpan mying wa bang ai, ndai kaw wa ai shara kaw e, Madu Yesu Hkristu hpe shangai wa ai lam, ndai kaw mu mada lu nga ai re ai. Dai majaw, oh, myihtoi ni tsun da sai lam ni, dai ni ndai ga shaka ningnan hta mung kalang bai dik tup wa ai lam hpe ya ndai mungga hta mung mu mada lu nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 7 kaji 42 kaw bai mu mada lu nga ai, kaga kaw mung tsun da ai, i rai timung, ngai law law n la sha, ndai langai hpe sha la da hku re ai. Bai na, Esaia daw kaba 7 kaji 14 hta, dai re ai majaw, Madu shi nan nanhte hpe lamik kumla madun dan na ra ai. Yu mu, shi hkawn sek gaw gawng 4 nga nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a mying hpe Emanuela shamying ya na ru ai. Mahte daw kaba 1 kaji 23 hta, shi gaw, yu u, dai hkawn sek gaw na u na sin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying Emanuela shamying ya na maru ai, nga ai. Dai a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai, nga. Ndai mung, Esaia myihtoi, oh, shawng shawng kaw na htoi da ai myihtoi ga, Karai Kasang kaw na tsun da ai, tsun dan ai ga, myihtoi ga hpe, Madu Yesu n shangai wa shi, shaning 400-500 jan kaw na shi htoi da ai lam ni hpe, ya ndai ga shaka ningnan hta bai dik tup wa lam sai hpe e, ndai mungga hta anhte bai mu mada lu ai lam rai nga ai, i, shi hkawn sek kaw na shangai wa na ngu ai lam, Mari hpe e Karai Kasang lata la ai lam hpe ndai mu mada lu ai, i. Ndai Mari a lam hpe loi mi ndai chyum hpyen sara ni, kaga sara ni tsun da gaw, shi gaw asak 15, 16, nga gaw 14 mi tsun ai, i, tsun nga 14, 15, 16 ndai lapran sha re hku rai nga, kanu kawa n nga masai, jinghku ni e, bau na i, dai hku na nga kaba wa ai re ai, nga na tsun ma ai. Na she, shi hte mahtan da Yawsep gaw, sak grai kaba sai hku rai nga, tsun nga, ya na hku tsun nga, nkau mi sara ni tsun nga, lu pyu ji ma re hku nga, sak 40 jan 50 de lam ngun chyi mi du taw sai hku rai nga, dai hpe she, jinghku ni gaw, matut ya hku na chye hkat ai, gai na, ya na hku nga, ra hkat ai sumtsaw dai hku byin n rai nga, jinghku ni e matut ya hku na e, ndai hku mahtan da hkrum ai, ngu ai lam hpe e, Chyum laika gaw n lawm timung, ndai Chyum laika, Chyum hpyen sara ni hku na e, bai tsun da ai lam ni hpe chye lu hku re ai. Tsun mayu gaw, jinghku n de shi ai mahkawn hkawn sek shi sha hpe e, Karai Kasang lata na na lam hpe, oh, myihtoi ni kaw na mung tsun da hte maren, kaja nan Karai Kasang magam bungli galaw wa shaloi mung, ndai shi sha hpe Karai Kasang lata la lam hpe mu mada lu ai. Dai shaloi, i, Mari hku na shi hpe lata la wa ahkying ten hta, mayat anhte shawng e tsun mat wa sai hte maren, shi hku na grai n gwi ai hkrit ai. Ndai shiga hpe na ai shaloi, shi a matu gaw kabu gara mai shiga n re ai, i, twa mi i, ngai kaya hkrum ai baw she rai nga, ngai nung hte kabai sat hkrum ai baw akoi she rai nga, i, ndai she rai gaw, ngai she hkap la dat yang, ndai hku byin wa na kun ngu na, shi a myit hta shawng na hkam sha lam ni shi byin ai. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa amu magam bungli galaw na re ai ngu hpe shi chye na hkawn hkrang nna, Yin la shaloi gaw, shi a matu gaw, myi gaw kabu gara shiga re, shi a matu n re timung, kabu gara mai ai shiga shi a matu bai byin wa ai, ngu hpe mu mada lu nga ai re ai. Bai na matut na ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa na lam hpe e tau hkrau na tsun ai ni gaw myihtoi ni rai nga ai. Rai timung, kaja nan Madu Yesu shangai sai ngu shaloi sa tsun ai gaw lamu kasa ni rai nga ai i. Shawng nnan, Madu Yesu Hkristu shangai wa sai ngu ai shiga hpe na ai ni gaw sagu rem ai ni rai ma ai i. Ndai sagu rem ni gaw anhte galoi mung na ga ai lam ni sha rai nga ai. Shan a na ahkying ten hta shanhte sagu ni hpe sin nga ai ahkying ten hta lamu kasa gaw du sa nna, shanhte hpe e shiga sa jaw ai. Ndai sa tsun ai shaloi, mi anhte hti lai mu sai, shanhte grai hkrit kajawng mat wa ai. Shan a na ahkying ten hta sagu ni hpe sin nga ai ahkying ten hta, ndai zawn na htoi kabrim ai lamu kasa ni wa makau wa htit hprawt nna ye, sa yu wa shaloi gaw, shiga sa jaw shaloi gaw, shiga pyi n tsun shi na ki, dai zawn e manu mana htoi ai wa mi, tinang makau wa bung le du wa shaloi gaw, kadai ting kajawng na hkrit ai lam ni, ya hpa wa byin wa sai kun ye. Lamu kasa ni manu mana htoi du ai lamu kasa ni du wa shaloi gaw, i anhte gaw yubak mara lu ni majaw, tsun lang nga, jahtum nhtoi du na anhte hpe i, woi la mat lam du wa du sa i, hpa ni nung mai myit ai le i, rai timung, shanhte hpe e, lamu kasa ni gaw, ndai sagu rem ni hpe tsun ai, e hkum hkrit, nanhte a matu na chying kabu gara mai shiga she la sa wa ai re ai. Dai ni na nhtoi hta, hkye hkrang la ai Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare nanhte a matu shangai wa sai, nga ndai shiga hpe sa tsun ai, shawng nnan na la hkrum ai, madat hkrum ai ni, lamu san, sagu rem ni rai ma ai, ye. Ndai sagu rem ni gaw, tsun nga nga yang, dai hkying dan na sagu rem ni ngu ai, shanhte sagu rem nga ting, shanhte a sagu hpe shanhte rem ai n re ai, ye. Masha ni a sagu hpe nchyang chyang na rem ya ni hte re ai. Matsan ai ni, n lu ai ni she, ndai sagu rem ai amu magam bungli hpe galaw ai, ye. Bai na, uhpung uhpawng hta mung, ndai sagu rem ai ni hpe wa matsat ai, ye. Dai mi, grai ning da matut ai ni re i. Ndai Egutu gaw e, Yaku hte shi kasha ni shingbyi na matu i, lusha hku hku na shingbyi na sa machyu wa ai hkying dan hta, Yawsep gaw dai Egutu gaw shi gaw hpyen du kaba rai taw sai le i. Dai shaloi, na nu wa, na wa ni gaw, na nta masha ni hpa galaw rai nga shaloi, sagu rem masha ni rai nga jang, grai matsat ai nga dai gaw mungga mung mada lu ai ni, ndai Egutu masha ni mung, sagu rem ni hpe grai matsat ai majaw, dai tsun nga nga, shanhte na myu shara ni sha loi mi nam, loi mi shara de, kaga shara de, shara jaw na, sagu ni hpe rem shangun ai ngu hpe ma mung chye lu ai. Tsun mayu gaw, ndai sagu rem ni ngu ai hpe, Egutu ni sha matsat ai n re sha, dai Egutu kaw nga na masai Israela amyu masha ni mung, shanhte mung matsat ai gaw bai shadu kau wa ai, masha ni up hkang ai npu kaw nga na wa jang gaw, dai hku sha shadu ma na, shanhte mung kaja nga ai sagu rem ai ni gaw rai nga rai timung, matsat ai dai zawn byin wa majaw, ya ndai Madu Yesu Hkristu a prat ten hta rai timung, Israela amyu masha ni na mung, ndai sagu rem ai ni hpe loi mi ning da ai, shi uhpung uhpawng na loi pe da ai ni rai ma ai, ye. Matsan ai ni ma re ai majaw, shanhte gaw ndai sagu rem ai nchyang chyang nna, shanhte kam bawng bungli hpe galaw ai, ye. Lam mana, shanhte gaw da, sagu she rem taw timung, tinang shut ai majaw, hkungga nawng na nga yang, shanhte sagu n lu ai da. Sagu she rem taw timung, masha na zawn, shut sai yubak mara majaw Karai Kasang a hpyi nem ai, tawngban ai, hkungga galaw sa na nga jang, lu ai ni sha sagu hpe lu hkungga nawng ai. Rai timung, ndai matsan ai ni sagu rem na matu sagu she rem timung, hkungga nawng na matu shanhte sagu n lu ai da. Shanhte hpa baw sha mai byin ai i nga, dai hkru du zawn ni ni, hkru du asin ba n lu sai nga jang, muk shadung zawn ni sha lang di na, shanhte Karai Kasang a man e hkungga nawng ai lam hpe galaw ai, ngu hpe mung chye lu hku re ai. Dai majaw, ndai ram matsan shayen re ni pe da hkrum ai, shinggyim wunpawng na i, shingnawm de kabai da hkrum ai ni hpe shawng nnan, Karai Kasang gaw lamu kasa ni hpe jai lang na i, Madu Yesu Hkristu shangai wa sai shiga kaja hpe e, sa tsun dan shangun ai i, shanhte ndai shiga hpe shawng nnan na la ni rai ma ai. Dai shaloi myit hta shanhte hkam sha mat na li, ya anhte na zawn zawn nga gaw, i, ngai zawn zawn ni hpe wa, Karai Kasang ndai zawn ni mauhpa shaman chyeju jaw ai, i, ngai n ging n dan la wa re, n hkum n tsup la wa re, Karai Kasang e, nang ngai hpe ndai zawn shaman ya, mu ya ai, chye ya ai, dai zawn shakawn n ma ai zawn ni li. Ya ndai sagu rem ni mung, masha wunpawng na, shingjut de kanawng da hkrum ai ni re ai, nkau matsat da hkrum ai ni rai timung, Karai Kasang a ndai zawn re mauhpa lap lai ai i, shiga hpe, lamu kasa ni nan du na nan, lamu kasa ni a nsen hpe nan na ai ngu wa, shanhte na matu gaw mauhpa i, anhte zawn zawn ni hpe wa, I, Karai Kasang gaw ndai zawn e lata la ai. Ai, anhte zawn zawn ni wa, ndai zawn lamu kasa ni a nsen hpe wa kalang na, direct na ai, anhte wa i, dai zawn hkam sha na re. Lamu kasa ni hpe myi jaw ra anhte mu du ai. Lamu kasa nsen ni hpe kalang na, na de jaw ra na anhte na lu ai, anhte rai nga ga ai. Dai majaw grai kabu ai, grai myit dik ai, chyeju shakawn ai. Ndai de seng na shanhte gaw tsun n ma rai masai le i. Lamu kasa ni gaw i, ndai lam hpe shiga jaw ngut ai hpang, shanhte wa mat ai hpang i, sagu dem ni gaw kalang ta na nau na hpung hkawm sa na i, Madu Yesu Hkristu shangai wa sai shiga hpe htawn tsun ma ai da, mu ai lam, na ai lam mahkra hpe i, lamu kasa ni gaw kaning re ai she n tsun sadau i, ahpraw atu na i, htoi kabrim na anhte makau du wa, lamu kasa ni a nsen gaw gara hku she re gaw, tsun na ma ai i, grai kabu myit dik mat ai majaw, Karai Kasang ndai zawn na shanhte hpe e, mu ya, chye ya, sawn ya ngu hpe shanhte hkam la lu ai, tatut hkam la lu ai majaw, ndai hte hpaw na na i, shanhte myit ala dingda nga ai i, shanhte hpe hkye la na, Meshiya ngu ai, Emanuela Madu ngu ai, paw pru wa sa na re ai ngu hpe, shawng shawng na myihtoi ni a ga na shanhte na taw ai, na gun da ai lam ni hpe, dai ni kalang ta nan, na lu ai shaloi gaw, tatut na lu ai shaloi gaw, shanhte grai kabu myit dik nna, chyeju shakawn ai lam galaw ai hte maren, ndai shiga hpe bai shachyam shabra ma ai, htawn tsun ma ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai ni ndai Karai Kasang a mungga hta, nachying kabu gara mai ai shiga ngu ai shaloi, mi ngai npawt kaw tsun mat wa sai hte maren i, galoi mung na man taw ai, Christmas shagu, Christmas mungga ngu na ndai sha na taw re ai majaw, na jin taw sai, galoi mung na taw ai shiga re ai majaw i, yu twa bi i, ကြားနေကျ ဖြစ်နေကျ ngu ai gaw, myit hku na sha anhte n hkam sha ga, n hkam la ga i, anhte a matu nachying kabu gara mai ai shiga ndai rai nga ai i, hpa wa majaw, Karai Kasang hte daw hka mat sai anhte re ai, yubak hta hkrat sum mat sai anhte re ai, htani htana si mat na ngu ai lam de hkawm mat sai anhte re ai. Rai timung, Karai Kasang ndai kaw na bai hkye la na i, htani htana si ai ngu na, htani htana hkrung ai ngu de, anhte hpe bai woi shadu wa ai. Karai Kasang a kashu kasha byin tai na ahkaw ahkang hpe bai hkam la shangun ai. Ndai a matu, Madu Yesu Hkristu hpe shi gaw sa ya ai, jaw ya ai. Madu Yesu Hkristu hpe jaw ya sai, sa ya sai, Madu Yesu Hkristu hpe dai ni anhte hkap la kamsham ai a marang e, Karai Kasang a kashu kasha ni bai byin tai lu ai. Htani htana si ai kaw na, htani htana hkrung ai ngu ai chyeju hpe anhte bai hkam la lu ai i. Karai Kasang hpe kawa ngu na bai shaga lu a hkaw ahkang anhte bai hkam la lu ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu ma n chyangai rai yang, anhte ndai zawn lu nga na ma lam ma n nga ai i. Ndai zawn e ahkying ten ma anhte hkam la lu na lam n nga ai i. Kaning re na mi hpa mi byin mat na re n chye ai i. Rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu du sa wa a marang e, anhte ndai zawn tsawm tsawm htap htap rai na lu nga ai. Karai Kasang hte hku hkau lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni byin tai lu ai, chyeju hpe hkam la lu ai ni anhte rai nga ai. Ndai gaw anhte a matu shiga kaja grai na nachying kabu gara mai ai shiga rai nga ai i. Dai hpe e i, galoi mung na man taw re majaw, myit hta shayawm kau lam i, ndai kabu gara shiga namchyim nam, namtak, namna, namchyim hpe i, shayawm kau lam n galaw ga i, galoi mung hpring hpring rai na, galoi mung chyeju dum shakawn ai asak hkrung na hkawm sa ga i, kabu gara shiga hpe galoi mung hkam la lu na, galoi mung ndai kabu gara shiga rai nga ai ngu hpe hkam la ai asak hkrung lam hta hkawm sa na hte, tatut hkrang shapraw na, ndai kabu gara shiga hpe matut na ndai asak hkrung lam dingyang hta ginlen ai ni rai nga ga, ngu na, dai ni nachying kabu gara mai ai shiga ajet hpe hkam la nu ai langai hkrai, ndai shiga a namchyim i, shi a lachyum nang nap hpring ai hku na asak hkrung lam hkawm sa na, matut na hkawm sa nga ga, ngu na, Karai Kasang a mungga de ndai ra mu mi na n-gun atsam jaw hku rai sai, hkrai chyeju kaba sai, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga.